Wadidaw, lihat teman-teman. Widih, banyak mainan nih teman. Widih, mainannya keren-keren sekali nih. Wis, mainannya melumpur nih teman. Wow, ayo kita kumpulin. Let's go. Ya, mantap. Wih, kotornya mainannya. Wis, lagi teman. Wow. Nah, ini lagi. Sih, keren. Mantap, ini teman. Wis, mainnya besar kali ini. Wis, mantap. Oke, teman, ini lagi teman. Keren. Sip. Oh, ini lagi teman. Ya, datang air nih teman. Ya, let's go, kita bersihin. Ayo teman. Ya, ini udah ada air teman. Ada sumur, jernih kali airnya nih. Nah, let's go, kita bersihin. Ya teman, kita ambil itu teman. Ya, mainan apa ini teman? Wis, kerennya. Ya, wis. Ya, teman, wis, mobil balap teman. Mantap. Ayo teman, kita ambil lagi. Wih, ini lagi teman. Wis, kirain mainan apa ini teman? Wih, mantap. Nah, keranjang kain teman. Mantul. Ya teman, kita ambil lagi teman. Nih, ya, wis kotor kali mainannya. Mainan apa ya teman? Nah, wis koper teman. Nah, teman, ambil lagi teman. Ini lagi teman. Wis, nah teman, ini apa teman? Lumpurnya. Wis, mantap. Keren sekali mainannya. Wis, eskavator teman, eskavator. Mantul. Ayo teman. Nah, kita taruh dulu, kita ambil lagi. Teman-teman, gede sekali mainannya nih. Wow. Trado teman-temannya, trado. Teman, ya, kita taruh lagi nih. Nah, kita ambil lagi teman. Teman, ini apa teman? Yes. Nah, ini kelihatan teman. Kita airsoft gun. Mantap. Teman, kita ambil lagi teman. Ini lagi teman. Yes. Kenapa ini teman? Koyak teman.
teman, truk giling teman, truk giling. Mantap. Nah teman, kita taruh lagi teman, tambah lagi. Wih, ini lagi teman. Yes. Nah, truk kerikil nampak teman. Mantap. Ayo teman, ambil lagi. Yes, ini mainan apa teman? Wow, mobil tank teman. Mantap. Sip, ayo teman, tambah lagi teman. Ini lagi teman. Wow, trompet teman. Ya, mantap. Sip. Ya teman, kita ambil lagi teman. Wow, datang air nampaknya teman. Ih. Nah. Wow, ikan koi teman. Ya, cantik ikan biasanya nih. Ah, teman, ambil lagi teman. Wow, ini teman. Nah, teman teman nih. Ih. Nah, dapat blender teman, blender. Ah, cool. Ah teman, habis teman. Ayo kita masukin kandangnya nih. Sekali kandangnya. Ah, kita masukin dulu semuanya nih. Lebih bersih teman. Ah,